Hello friends song, jotono no sanja kaham. Phaidi tini ang khwnai straight khlaijak, oko naidani khwnai. Khlaijak phuru phunuk manliya norokno. Oko tabukno phaini aswk tongkha, sanja bung thangkha hwnkhe eko. Moso, rosun, erpore hasing, piyaj rijak kha. Jira powder. Tabuk moso kwrwi rok rinai. Dhania powder. Tabuk no kari kari kha norok, je tongmani aswk. Acha. Ni moso bwswk rikha, bilati da? Bilati. Bangthai kani kha, belai yoknai se. Bangthai kani kha na? Okay, dhania powder. Moi tei thok sinai tini mosola kwbang. Saklai se chalai nang anu le. Khe yak sima salak lai, yak bangya ba. Yak salak lai lai. Di, teisa nang muchung hai. Ang to, ang to bisi nang. Ang to bisi nang. Nangya, nangya, wahano suk kha. Komai mo. Ang bo bisi nangya amro. Ini kono yo bikha. Iya, mo khe. Gomo tokhrum nai bro. Lo. Oke, jira powder. Abo jira no. Kaising doniya. Kutu tamo khi khi je ko mong dia dia. Abo khi khi dia, aro bahai. Khi je no ta. Ai na sal yam 5 packet, 5 packet green dai tong kata. Ko Christmas phaiya sini se, chini nogo na adi. Wow, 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 paiya kho sajwkmani. Advance. Kaka mui songmani naigana. Kaka, mui phunukdi. Wow, colour naithok kha. Naithok wngkha. Nai baby. Kaka se mui songo bo. Tini khe boni mui ma chanai chwng. Tomato kisa rinai. Ko norok bisas thangla ko kaka. Oro gana gana tonglaio, bo tini mui songwi jotono charinani. Jotono charinani bagwi nimontron khlaijak bo ko. Pok bahan. Tongo, tamo songkha hinkhe oro a rwgwi songnai. Ko hoku phai tongmani bagwi tamo thang thang bla tongwi. Aro rosun, hasing, som, berma chikon sarikha. O ano rw rwnai tabuk. Je kainwi kaitham yogwi narwknai. Tai oro ready nai tabuk. A rwgwi. Bokhorok rwgwi chakhai thogo. Ko, riri kha. Camera rok romnani kisa problem wngo, songtwtwi saichung. Ko tabuk kutuk thangnai tomato kisa riri nai, erpore doniya riri nai, haising rok jotono rijak. Tini horni mui, a rwgwi chanai, tei naigana tam khlaino norokno share khlainai. Naidi, ani video no norok chayasa. Di. Thepa baikha, ko thepa naisa. Advance Christmas. Advance Christmas sinogo choli tongo. Advance Christmas haino wngkha, ko yang kha thukri khasijak. Ke yang khai. Ko dara o vlogger. Ko yang khai kaka song. Jotono koijono nahari tini advance Christmas ni bagwi. Ases nahari. Tamo nung chwla sikla tadi lasi. O advance Christmas ni nongkha. Songlai tonglaio. Tamo rai tong nungkha. Kira da. Bo khe chwla sikla tadi ta na chwla sikla. Nono phunugwi de kisa views rok bari no hwno ta. Ano nai khe views kaya, ano nai khe views kaya. Aba asis khwai ni. Chwla sikla. Ano nai khe. Ulo khe bini bwrwi rok suru se. Hai se nong le. Wngkha o, yang kisa ri. Tani nugwi tongma kitu. Oh, no. Mamu nui suka yango dara video khlai ma se click khlai jagya hano. Suno kai tongthok jakha. Ko oro kaisa thepa kha. Oi, sui rok bo tongthok jak mani yang na ni. Walai lai mani. Oh, bwkha tongthok. phaikha, Christmas ganai phaikha ba. Ang hai mai mui song totoi borok no nai tongo. Borok bai ang songlaio tini advance Christmas. Haino, haino chalaina ta. Mui songlaioi, mai chalaioi. Twi gudok omo khe, eke nahadi arijak. Ari kha hwnkhe thogo hwnwi ari mani. Moso chikon bai ba, moso chikon bangsukha. Tini khai arukjak hwnkhe sutwi gudok. O bai se mai chanai tei kaka. Joto miliwi chwng wak bahan pailaimani abo chalainai. Aswkno tini horni bagwi.